guys, hari ini aku mau main Minecraft. Ya, aku ini di rumah aku ya. Ketik kali. Sekarang udah malam, mari kita tidur. Ya. Terus suara apaan? Bikin ngeri aja. Pasti kamar mandi. Ada uang yang bisa kita ambil buat di sana. Ini kita harus baca keluar. Tapi aku mau dulu apa? Ternyata di situ ada makanan ya guys ya. Oh, ini pintunya mana nih? Oh, pintunya ya kak. Wah, ini dapur luas banget, lucu, pink. Ini buku buat ambil buku atau TV. Set. Tuh, di situ ada taman. Tutup. Seru banget ya guys ya. Oh, itu apa tuh? Nggak tahu kok. Ternyata itu ada rumah pohon, ada lift guys, ada rumah villager juga nih. Lift, aku udah tahu cara pakai lift kayak gimana. Belajar guys. Aduh, salah arah ke kita. Salah arah. Mulai kelek ini. Nah, kita bakal keliling-keliling di server sama aku ya. Ini apa ini? Indomaret Alpha. Ini Alpha, menurut aku ini Alpha. Oke, ada dagangan sama ada mobil. Kita coba lihat di sini di dalamnya ada apa. Wow, tuh ada lilin, ada minuman. Apa ini? Oh, minuman, ada susu. Ayam goying sama ada korek api. Wah, kita coba kesini ya. Ini ada apa aja nih? Oh, ini tempatnya atau kembalinya ya. Maka kita di sini. Oh, ini kosong. Kita ke ini ada Indomaret. Nah, Indomaretnya ini aku ingat itu ada aku ya, sepatu sebetulnya dia baru itu berapa duit nih, apa ternyata dia agak punya uang karena kita udah kita keluarnya kali. Nah, di situ ada villager banyak guys. Ada musola atau masjid. Suaraku saat ini masih serak ya guys ya. Nah, oh, ini tempat wudhunya di mana ya? Nah, gak ada tempat wudhunya. Apalah. Nanti ada. Wow, lucu ya. Aku penasaran sama ini apa. Wah, ini apa? Kotanya balik.
Oh, ini pom bensin ternyata ya guys ya. Pom bensin lucu banget tuh pink. Nah ini mobilnya kreatif banget yang buat ya guys. Lu mana? Nah di sini Warna hitam ini nggak boleh hitam, Bu. ini apa? Ini apa? Oh, polisi. Itu ada tulisan. Ya. Banyak kali ya? Wow. Ada ini tempat polisi. Mana lagi, aduh. Gak keburu lagi. Nah, Enggak, tadi mau cium kiki, gak keburu lihat. diam Nanti deh, ntar lagi. Oke, kita ke sini. Di sini ada Indomaret apa? Pet Villager. Ya. Oke. Set. Nah. Kiki kayak tadi dong. Apa? Itu nggak Di nge-lag ya? sini ada. Ini juga main itu sama Minecraft bareng. Oh, lagi. Dimasukin di mana? Malah tidak keluar lagi. Ini bukan juga. Sampingnya di rumah saya. Yang buat itu bukan aku ya, ini aku buat di mod. Ya aku males buatnya tapi saya tambahin aja. Aku baru sadar kalau uangnya gak kepake guys. Lupa aku. Nanti aja deh. Kalau kita lanjut part 2. Nah. Lah, hujan guys. Hujan dong. Hujan, ini pemandangan lain. Oke, kita naik tangga lagi. Nah, itu bagus banget guys. Wow, tempat tidurnya juga bagus. Ini tinggal di sini. Ini kalau hujan juga bagus banget ini. Wah, ada burger guys. Makan dulu. Lapar lihat makanan. Kira ini donat. Oke, kita kirim lagi. Di sini ada apa? Ada ini. Ini dia burger. Jadi ini awalnya dibuat guys. Makan dulu. Waduh. Tadi ini tempat makannya. Kalau kita makan di sini. Waduh, cocok deh betul. Waduh. Jadi di sini juga bisa lihat pemandangan. Oke sih. Yang belum makan. Kalau aku tahu. Lucu banget sih. Kita langsung meluncur aja kali ya. Wih, betul. Satisfying guys. Kita bantuan gitu. Harus tutup pintunya guys. Kita ambil pohon ini ya. Bagus juga. Itu sama bagus banget ya. Banget. Udah guys. Kertas. La ilaha illallah. Jatuh. Oke. Kita harus hindari ya
guys, biar cepet. Nah ini bukan, kita harus tutup pintu. Jadi aku tahu cara ikan. Ya, kita boleh kita ini dapat tempat kita kesini biar dia di sini kita lagi. Ini lagi jaga lah guys. Oke guys, aku tidur dulu ya. Selamat malam. Padahal kan malam jadi juga udah berhenti nih guys, tapi di nomor situ sama Alfa ke horor ya kalau kita sendiri. Oke, langsung saja kita tidurkan. Aku sangat kan tidur apa? Selamat pagi guys. Pintu rumah udah dikunci belum ya? Deket banget. Bocor. Aduh, aku kaget. Ini juga ada tanaman. Ini. Oke, kita coba ke samping sana ya guys ya. Ada apa gitu ya guys? Wah, apa ini guys? Oh ya, aku baru ingat ini tuh water park. Oke. Wow. Tagar itu ini berapa lantai? Saya perasakan bagus banget. Tapi jangan telepon aku juga. Itu dia warna hijau apa? Apa lagi ya guys? Lah. Oh, itu rumah aku ternyata. Hihihi. Wah, di sini apa ini kayaknya? Seingat aku sekolah tadi kan mesra. Kayak sekolah Upin Ipin. Ya guys ya. Wah, saya warna-warni. Apa ini? Oke, ini kelas matahari. Ini kelas awan. Sebentar guys. Ini kelas bulan. Kelas bintang. Sebentar kan. Bentar guys. Wah, guys, lanjut. Aku dulu pas main semua itu, aku kelas matahari guys. Itu suara bikin aku
Itu suara apaan sih? Takut banget aku. Nah, ini sih ada apa ini? Rumah Sakit Pelita Jaya. Wow. Banget ya guys ya. Aku gak mau masuk rumah sakit ini karena horor. Takut ada suara itu lagi guys ya. Ini kompas pembukaan. Oke. Oke. Guys, apakah segini dulu videonya? Bikinnya agak sebentar deh guys ya. Kita coba dulu. Kita udah ada di sini aja ya guys ya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye guys. Thanks for watching.